Ух, блин, гаишник. Так, старший лейтенант Аманбаев. Нарушаем, что, ремень не пристегнут, а? Не, вот же ремень. Да же. ладно, видел я, только что накинул. Что ты, давай штраф. Блин, ага, может, договоримся? Вот штука есть? Жүре. Давай, ладно. Давай, не нарушай. Ух, бля, гаишник. Здравия желаю, старший лейтенант Аманбаев. Нарушаем. Ай, балам, қалайсыңдар, амансың ба? А, все, все, апа, жүре беріңіз, жүре Ой, беріңіз. Жүре бергенде, балам, не ғой мынау, аптекаға баратыр едім, маған ана дәрі дәрмекке 1000 теңге болса бере салсайшы, көп білесіңдер қазір зейнетақы, пенсия деген, ой, молодец, көп жасаймын. Абайлап жүріңіз, апа. А, бала, рахмет, айналайын, өркенің ашсын, погоның ашсын.